Croeso i chi gyd, Trisi yma. Heddi ni'n mynd i wneud llun yn seledig ar furlun nes i. A mae'r murlun na yn seledig ar y gan hyfryd gan Cizzy Crawford a James Unwin, Enfys yn y Glaw. Felly beth sy'n mynd i fod gyda ni yw'r geiriau rhyddhewch y golau sydd angen i greu'r enfys yn y glaw. A wedyn dyna beth byddwn ni ar y top i gyd a byddwn ni diferion o law yn cwmpo lawr. Lot o lwyd a glas. A wedyn byddwn ni ymbarel fach yn mynd i fod o tua hanner ffordd lawr. A wedyn byddwn ni person bach trist fan hyn sy'n mas yn y glaw ben un, a wedyn byddwn ni rhywun sy'n helpu fe yr ochr yma. Wedyn byddwn ni lliwiau yr enfys yn dod lawr. So mae fe'n un da os ych chi yn gwneud rhyw thema lles neu bod yn garedig, helpu'ch gilydd math na beth yn yr ysgol. Neu mae fe jyst yn gwneud llun bach neis i chi ar diwedd ta beth. Mae fe'n gallu bod bach yn fwy heriol, felly bod e'n fwy heriol tro hyn a rai o'r rhai eraill dwi wedi gwneud, jyst achos bod y glaw yn dueddol o fynd yn ffordd eich llethrennau chi. So, gewn ni weld sy'n ni'n mynd. Falle bydd camgymeriad y fi ar y ffordd, gewn ni weld. Ond y lle gorau ddechrau yw'r ymbrel. A mae eisiau'r ymbrel fod tua fan hyn. So, ni eisiau gadael hanner top y dudalen mwy na lai i fod. Ni eisiau pwynt yr ymbrel i fod yng nghanol y tudalen ni. Felly, ni'n mynd i wneud top yr ymbrel fyna. Gall yr ymbrel mwy na lai wedyn ddod bron o bod o ochr i ochr. Chi eisiau bach o le'r ddau ochr, ond mae eisiau fynd ar draws eitha lot. Wedyn, ni'n mynd i fynd lawr, ar un peth ochr arall, lawr, a ni'n gwneud un bach arall a mynd fyna. Okay? So nesa, ni'n mynd i fynd o'r pwynt yma, dan y triongl, a ni'n mynd i fynd lan, a wedyn yr un peth o'r ochr arall, dod rownd ychydig a lawr. Pidwch wneud llinellau syth, mae'n neis cael bach o linell crwm i ddangos ble mae'n ymbrel ni'n mynd. Cam nesa, os mae dyma'r pwynt ar y top, mae eisiau un coes ni i ddod lawr yn y canol hefyd. Felly ni'n mynd i fynd lawr, yn weddol o syth. Esgusodwch fi. Wedyn ni'n mynd i gael llaw person fan yna. So mae un cynta, a mynd i fynd reit o draws. A mae'n mynd i ddod lawr yn barod. So dyna'r bawd. Wedyn ni'n mynd i gael 1, 2, 3, 4 bys arall. Cyn bod ni'n gallu rhoi'n ffon i mewn fyna, sef gwaelod yr ymbrel. A wedyn, fe allwn ni gael gweddill yn llawn ni fyna. Okay? Wedyn, nesa, ni'n mynd i fynd, achos mae'r law a'r fraich yma yn dod o'r ochr dde. Felly gewn ni y fraich yn dod draw. Mae'r person yma yn amlwg yn gwybod bod e'n mynd i fod mas yn y glaw. Felly mae fe wedi dod, neu hi wedi dod, gyda cot arbennig yn barod. Felly mae dyn ni'r llaw, mae dyn ni'r fraich, dyn ni'r cola, a wedyn beth sydd gyda ni yw rhyw hwd hefyd. Okay. Dwi ddim yn reit i'r ochr agos fi'n mynd i wneud yn ffram mewn fyna mewn munud. So sy'n eisiau chi ddod reit i ochr dudalen. Fe allwch chi os chi moyn, ond byddwn ni ddim. A wedyn yr ochr arall wedyn, so yn amlwg mae person yma'n cynnig help. Ar ochr yma, mae gyda ni person sy'n edrych yn eitha trist. Yn amlwg gyda'r luniau, dwi ddim fel arfer yn rhoi gwynebau mewn. Felly mae eisiau'r pen yn gwynebu neu'n gwyro am lawr, wneud i edrych bod y bach yn trist. Mae gyda ni i fraichau, neu hi. A wedyn mae gyda ni i gorff. Okay, neu'r corff. Y cefn ychydig bach yn fwy pell mas i wneud edrych fod e'n pwyso lawr. Okay? So dyna mwy na lai y llun. Beth sy'n mynd i wneud ei edrych a sefyll mas nawr bydd yr enfys yma'n dod. Os yr enfys yw'r golau sy'n cael ei ryddhau er mwyn dangos bod help neu dangos bod bach o beth gyda ni. Felly,
Mae 2 diferyn yn mynd i fod gyda ni gynta, sydd falle mynd i doi o draws yna. So ni'n mynd i wneud 1 diferyn bach fanna. Newn ni diferyn bach arall fan hyn. A wedyn ni'n barod i wneud yn enfys ni. Felly, mae'r enfys yn dod, ni'n jocan bod yr enfys yn dod o tua y top fyna. So, os ych chi'n mynd o fyna, a chi'n jocan bod y llinell yn mynd i ddod mas. Felly, bod yr un cyntaf mynd i fod fyna. Yr ail un. So, 1, 2, 3. Okay, so, bod fi'n gwneud 4 llinell, 3 lliws dyn ni hyn hen. Fi'n trio cael yr un y pedwerydd un, achos bod dyn ni 7 lliw. Pedwerydd yw'r canol. Felly fi'n trio cael hwnna'n dod lawr y canol fanna, so hwnna bydd y gwyrdd. Ni'n cadw fynd a dilyn yr un math o batron, so ni'n mynd i fynd draw ffordd yna. Wedyn ni'n mynd i fynd fel yna. Wedyn yr un ola yn mynd i ddod fel yna falle. Ni'n eitha hapus da hwnna. Ar wahanol linell na sy'n edrych bach yn gam. Ond to, os ych chi'n eisiau defnyddio'ch premesur, pensel croeso chi'n neud. Okay? So, mae'r llun nawr yn sicr wedi cael ei wneud. Be sydd gyda ni ar ôl nawr yw'r geiriau. A fel arfer bydd y geiriau'n roi mewn. Ond achos bod gyda ni'r diferion glaw yma, mae'n i dorri ar draws, hwnna sy'n mynd i wneud llun yma llawer yn fwy heriol. Felly, jyst i orffen y gwaelod, beth newn ni jyst glymu popeth gyda'i gilydd. Trwy wneud y llinell wibbly-wobbly yma. Okay, so dyna'r gwaelod ni, so fe dydy rhywbeth o ffram bach fan hyn. Nesa, ni'n mynd i fynd a gweithio'n ffordd lan, mae'n credu rhywbeth gorau wneud fan hyn. Felly dwi'n mynd i fynd lan. A lan yr ochr yma. Nawr, mae'n llinell cyntaf ni'n mynd i fynd ar draws fan hyn. A mae dyn ni 1, 2, 3, 4, 5 stribed yn mynd i fod yn y diwedd. So mae eisiau ni fod yn y fal. So, ar y cyntaf, ni'n mynd i lle roi diferyn fanna. A felly newn ni roi diferyn bach mewn fanna. Mae hwnna'n golygu wedyn, gallwn ni fynd â'n llinell ni draw a ni'n torri ar draws hanner ffordd y diferion. So mae hwnna'n golygu nes mlaen wedyn, bydd dim diferyn dyn ni reit yng nghanol llythyren sy'n mynd i sbwylo'r llythyren yna. Okay? So, ni'n mynd i weithio fanna gyntaf. A fi'n credu beth da fi, roi e'r geiriau, so ni'n gweithio o'r gwaelod lan, sy'n ffordd od o weithio, ond neithau droi mas yn iawn y byn diwedd. So, llinell cyntaf ni, ar y pigyn. Ni wedyn yn mynd i fynd am enfys yr ochr yma, a wedyn yn y glaw yr ochr hyn. Okay? So, ni'n mynd i gael yn E ni. Y bocs cyntaf yn dod lawr o'r diferyn cyntaf. Bydd yn gyda ni. A wedyn bydd da ni un bocs arall fyna a un bocs arall fan hyn, ond y bocs hyn, dyma beth bydd yn yfni. Okay? So, 4 bocs bydd, ond yn y trydydd bocs, i ni yn cael y sgwar bach na mas fel bod yfa yd ni. Reit, so E, yn amlwg yw hwnna. Peidiwch mynd yn rhy agos i'r diferyn ar y gwaelod. Dych chi ddim eisiau torri ar draws hwnna, neu beth bydd yn digwydd yw, newch chi golli y petrial hyn, a bydd chi rhyw lythyren hollol wahanol yna. Okay? E. Yn y nesa. Yf. Yn y nesa. Y. Bach off y top. A draw. Byddwch chi'n ymwneud â bocsys bach, bod chi ddim yn cysylltu pethau sydd ddim angen cysylltu, neu gollwch i'ch llythyren chi to. Ys. Okay, so dyna'n enfys. Wedyn, yn y glaw, felly gawn ni 1, 2 focs lan i'r diferyn cyntaf yna. So da, yn, y, g, gawn ni l nesaf, so gawn ni l yn mynd draw
fel yna. Okay, gallwch chi fynd o'r reit o draws os chi moyn. Gallwch hwnna fod yn rhan o'r l yn ymlaen i chi. A wedyn gy, l, a wedyn w. Okay, so dyna ni yn y glaw i ffitio mewn fyna. Felly y. Wedyn gawn ni yn. Y arall. G. So draw, lawr, nôl ychydig bach, bocs, lliwio fe mewn. L, a, so a, dechrau off fel yn, a wedyn ni'n rhoi bocs bach uwch i benna. A wedyn ni'n neud yr w ar y diwedd, ni'n mynd i roi llinell yn dy lawr, a llinell yn dy lawr. Gallwch chi adael y fel yna, neu gallwch chi wneud triongl bach os chi moyn. Fi'n credu bod hwn yn mynd i weithio well yn mynd reit o draws. Fi'n ffeilio rhoi triongl fyna. A wedyn mae'r l na. Does dim gwahaniaeth bod hwnna fyna, dyw e ddim yn spoiler l. Okay? Ond mae hwnna lan i chi. Mae'n dibynnu beth yw'ch llun chi, dibynnu ble mae'r llythrenau'n mynd ac yn y blaen yn cwmpo. Reit, nesa, mae eisiau ni rhoi dan bach nesaf mynd lan. Okay, dych chi ddim eisiau mynd lan gormod fel wedys i, achos mae eisiau 5 stribed yn y diwedd. So, os ych chi'n barod lan fan hyn, dych chi ddim yn mynd i allu ffitio y llinell yn y stribedi sydd ar ôl gyda ni mewn. Okay, so byddwch yn ofalus a byddwch yn wylidwrus yna. So, dwi dal, byddwn ni'n gweud, tua 2 ran o 3 lan y tudalen erbyn hyn felly ar ôl y stribed yma. Okay, mae eisiau bod ych chi lle i 3 stribed arall ar y top. Okay? Reit, ni'n mynd eisiau cael mwy o ddiferion mewn tren. Dyn ni ddim eisiau rhoi nhw'n union uwch ben beth sydd yn ei barod. Dwi'n mynd i edrych bach yn rhyfedd. So, ni'n mynd i roi un yn y canol fyna, a wedyn ni'n mynd i roi un tua fan hyn rhywle hefyd. So, peidiwch mynd lan gormod fel wedys i. So, diferyn cynta. A wedyn gewn ni diferyn. Dwi'n ddim yn ei lot o wedyn. Gallwn ni roi un reit ar yr ochr os ych chi moyn. Gallwn ni gael un fyna. Okay, gallwch chi roi un arall mewn fyna. Fel lan i chi. Okay, felly, na i roi un fyna. Okay. Os ych chi moyn. Gallwch roi yn yr ochr hefyd. Okay, mae'n bwrw glaw i'r cyfan. Mae'n bwysig i'r geiriau'r gan. Reit, nesaf ni'n mynd i fynd, fel eithon ni trwytha, i ganol yn diferio ni. Gallwch chi gadael gael bach o wibbly-wobbly os ych chi moyn. Ond dyna mwy na lai tro hyn. Okay? Ni dal i gweithio am nôl. So mae gyda ni enfys yn y glaw, mae i greu'r enfys yn y glaw yma. Felly does dim cymaint o lythrenau tro hyn. Pigyn y diferyn gwaelod yn helpu ni i wneud y bocs gynta, i. Felly ni o'r nesaf, mae lan i fyna falle. Byddai'r un nesaf, mae pigyn bych dy fi fan hyn, so fi lan i fyna. Dyma ni i, g. Fi'n mynd i roi r a e yn y bocs yma, so fi'n mynd i wneud lan a draw. Okay, so bydd r e, so i g, r e, fe eisiau i gwpan r yn o'i to. So, a fi lan fyna, a gallai gymryd y cornel yna bant yn barod. Dwi ddim yn lliwio fe mewn, hwnna yw'n collnod ni ar gyfer greu'r. So, collnod r. So, yr gynta, i dot, mewn y ddau ochr, dyn ni ddim yn cyffwrdd yn y canol, a ni'n lliwio mewn. G, ni wedi gwneud un yn barod, ar draws, lawr, a lliwio mewn. Mae dyn ni yn barod sydd eisiau gwneud i byd yma. E, dwi'n mynd i adael hwnna fyna, dwi ddim yn mynd i llenellau drwbl, os mae fe'n eitha cil. I gwpan, lawr a lan. A wedyn ydyn ni collnod r, so nhw'n ni r prif lythyren tryn, so ni'n dechrau bant gyda 2 linell fel as i a bwlch yn y canol. Yn top, gallwn ni wneud hanner cylch i gwynebu i'r dde. A wedyn triongl yn dod lawr i'r dde ar y gwaelod. A wedyn ni orffen y bant, ni eisiau cymryd triongl bach bant o fan hyn. A i liwio fan hyn. Okay. So i greu'r. So i greu'r enfys yn y glaw. Mae da ni 3 stribed ar ôl. Okay, gobeithio bod chi dal yn neud yn iawn. Ar unrhyw bwynt, os chi ddim yn siŵr, stopiwch fideo, tacluswch e lan ychydig bach, neu aroswch i'r diwedd mae'n lan i chi. Reit, y tren sydd angen yw'n geiriau ni tren.
A to mae eisiau mwy o ddiferion glaw yn ni. Felly beth newn ni tro hyn yw to, newn ni un rhwng y ddau yna. Wedyn gallwn ni wneud un rhwng y ddau yna. A wedyn am tro, sa'n meddwl bod fi'n mynd i roi'n draw yn entren. Fi'n mynd i adl hwnna fel ma fe. So, newn ni fynd lan. O, newn ni fynd lan. Newn ni fynd ar draws i'r canol. So dyna'n trydydd stribed ni ymlaen nawr. Dylai dal digon o le am 2 stribed ar y top dych chi erbyn y diwedd, iawn. So to, peidwch bod rhy uchel lan, neu byddwch chi wedi rhedeg mas o le, bydd eisiau chi stico darn bach ychwanegol o bapur ar y top, a gallai fynd i edrych bach yn aniben, ond dyw e ddim yn ei gwaniaeth eich llun chi yw e. Right, so sydd angen yw tren, so ni'n mynd i fynd am ys, a wedyn ni'n mynd i fynd dy, so mae dy fi sydd mewn fyna. Mae 5 bocs ar ôl dy fi, so dy fi A, N, G, N. Okay, so ble bynnag ma'ch diferion chi, mae pwyntiau top y diferion yn ddefnyddiol iawn ar gyfer dechrau llinell. Okay, beth chi ddim yn moyn yw bod ydych chi'n reit yn ganol llythyren fel wedys i, ac gallai fod bach yn galed i chi wneud i siŵr bod llythyren anweladwy. Right, so sydd angen. So ys, gynta. Wedyn gewn ni dy yw draw a lan i'r cornel. Wedyn bocs yn y darn chi newydd greu. Un peth to. Bocs yn y darn, so sydd. Angen, yn ni'n neud A erbyn hyn, so dechrau fo fel yn. Wedyn bocs ar ei bennau. Yn C nesa. G arall, so draw lawr. Nôl draw y bocs. E. 2 linell yn mynd draw i'r dde. A wedyn yn i'r noff to. A ma ni. Sydd angen. Wedyn 2 stribed ar ôl dyn ni. So ni bron yn gorffen. Os chi wedi dal lan a bod chi'n cadw lan ar y funud, chi'n neud yn really dda. A os fel wedi sy'n dechrau, mae hwn yn un caled i wneud. Mae fe'n un eitha anodd. Wedyn, so diferen, gai diferen fyna. Gai diferen fyna. A chi'n gweld y patrwm yn hyn, okay? Ble bynnag o dy fi, dwi'n neud yn awr yn y canol, okay? Dwi'n rhoi'n fyna. Fi'n credu gaf fi'n fyna hefyd, tre. Dwi'n mynd i fynd lan nawr yn. So, o ble gorffennes i. A o ble gorffennes i. Wedyn mynd am draw. A neli am ganol y diferion bob tro. I wneud y bach yn haws. Okay, so mae dy fi nawr y golau i ffitio mewn tren. Okay, so mae di 1, 2, 3, 4, 5 bocs sydd angen o'n ni. So, dwi'n mynd i wneud y bocs cynta. Fi'n gallu gweld e'n glir. Defnyddio pwynt y top na, digwydd bod hwnna reit yn y canol dy fi ty beth. Dwi'n mynd i roi un yn dylan o hwn hefyd. So 1, 2, 3. Mae eisiau 2 arall yn y fi. So gan bod hwnna fyna, na fi ddod i fyna. Okay. Right, so y gynta. So dod lawr. Canol. Wedyn dod ar draws o'r chwith. Y. G nesa. So dod ar draws. Lawr. A nôl. O. Cylch. Yn y canol. Mae la a mynd fan hyn. So lawr a draw. I wneud yr l. Wedyn bocs bach ar gwaelod y bocs. Ni newydd greu. Bocs arall fyna. A. Wedyn i gwpan dod lawr o'r top yn y canol. Golau. Reit, so ni'n bron y bod na. Mae dyn ni rhyddhewch i orffen off.
So rhyddhewch y golau sydd angen i greu'r enfys yn y glaw. Mae nhw'n eiriau ffantastig, a fi'n diolch yn fawr iawn i Cizzy Crawford a Madel i defnyddio nhw yn y llun ar Merlin. Okay? A dwi'n siŵr erbyn i ni orffen, gobeithio bydd eich lluniau chi yn neud cyfiawnder gyda'r geiriau yna. Reit, so fel wedys i orffen bant, rhyddhewch. So mae eisiau ni roi'n diferion i mewn eto. Lan i chi ble chi'n rhoi nhw tren, i fod yn onest, achos dych chi ddim eisiau nhw yng nghanol dim byd, ond does dim byd yn mynd i fod uwch ben y linell yma, so gallwch chi roi nhw unrhyw le sydd ddim yn mynd i dorri ar draws eich llun chi. Dwi'n mynd i sticio gyda patrwn mwy na lai. Dwi wedi bod yn creu'r holl amser, sef rhoi'r diferion yng nghanol y diferion sydd yn fi'n barod. Ni'n mynd i fynd lan. Cael draws na, so hwn yw'r un ola sydd gyda ni, cofiwch. So, na ni, corneli bach eitha taclus. I wneud y rhyddhewch yma nawr, mae dyn ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mae dyn ni tua 9 neu 10 bocs. Mae'n lan i chi sut i'ch chi'n mynd i wneud eich chi ar y diwedd. So, ni'n mynd i fynd lan y pwynt fyna, so fi lan fyna. So rhydd, ydd. Wel, fi just cyfri, just i wneud yn siŵr. Mae dy fi y pwynt fi fyna, so fi lan fyna. A wedyn dorau hwnna'r hanner gyda ni Os nag oes lot o le ydych chi, gallwch chi roi ar ben i gilydd i wneud o'r eich mae lan i chi. Okay, so dylai fod gyda ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 bocs, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ie, 10 bocs, okay? Ffordd arall i feddwl amdano fe trodi'r llinell yn y canol ar y dechrau, mae lan i chi. Reit, fawr prif lythyren dwi'n wneud tren. So, draw. So, triongl yn syth lan a mas ar y top, wedyn ynddo fi llinell lawr, a hanner cylch yn gwynebu mas. Cymryd triongl i ffwrdd o'r dde hefyd. Dyle hwnna dylech chi gyda llinell yn mynd lan, llinell yn dod lawr. Ni wedi gwneud digon nhw erbyn hyn, gobeithio. A pob ni stopo ble ni stopio fyna, iawn. Bydwch mynd yn bellach draw, ni'n mynd i edrych yn rhyfedd. So triongl ar yr ochr chwith. Rhywun peth eto, triongl ar yr ochr chwith. Bocs fan hyn dim yng nghanol eich coes chi. Dych chi ddim eisiau fan y goes, ni'n mynd i edrych yn rhyfedd. Lan. A wedyn lawr o'r top. So 2 linell yn dod o draws i'r ochr dde. Wedyn 2 linell yn dod lawr, triongl y gwaelod. Cymryd ychydig i ffwrdd o'r ochr dde, a wedyn na i orffen i wneud eich chi. A dyna ni. Felly, rhyddhewch y golau sydd angen i greu'r enfys yn y glaw. Geiriau hyfryd Cizzy Crawford, a unwaith byddwch chi'n dod y lliw mewn, dwi'n gwybod bydd yn edrych yn dda gyda chi. Okay? Os mae'r lliw i gyd yn mynd i fod ar y gwaelod fan hyn, y gobeith i gyd gyda'r helpu a'r cardigrwydd, a wedyn y tywyll, neu'r tywyllwch yma i gyd ar y top. Os newch chi edrych ar na i ddangos y Merlin nes i, fel bod chi'n gweld y lliwiau nes i ddefnyddio. Nes i ddefnyddio y llwyd o wahanol, o wahanol dywyllwch, really, yn y llythrennau ar y top. Nes i ddefnyddio glas ar gyfer diferion glaw, a wedyn nes i ddefnyddio y lliwiau'r enfys i gyd a'r lliw melyn ar gyfer y cot law ac yn y blaen. Nes i gadw'r person yma'n weddol o dywyll hefyd. Just i ddangos falle bod e ddim yn teimlo mor gret yna. A yn amlwg nes i ddim rhoi cot iddo fe hefyd, achos falle oedd y mas yn y glawr ben ei hunan, oedd e'n lib falle ddim yn teimlo'n gret, a bod rhywun wedyn dod i helpu.
Okay, so mae lan I chi sut I chi'n gwneud eich hun chi. Un tip bach arall, os ych chi moyn gyda y diferion glaw yma, fe allwch chi rhoi rhywbeth fel yna ar yr ochr dde o bob un. A wneud dim just wneud edrych bach y fwy diddorol, ond wneud rhoi cyfle I chi rhoi 2 liw gwahanol i'ch diferion chi. A mae'n rhoi chydig bach o sglein hefyd. Mae'r Sharpie dwi'n defnyddio nawr, felly chydig bach yn rhy drwchus I hwn. Os fel chi'n gallu gweld, mae'n llanw mewn yn ddi, ond os oes gyda chi rhywbeth bach teneuach I ddefnyddio, wneith e weithio'n dda. Ond fel wedys I, na I ddangos y murlun nes I, a fel droedd y mas, a wedyn gewch chi syniad o sut gall edrych. Felly pob lwc I chi, gobeithio bod chi'n hapus gyda beth chi wedi creu. Newch chi'n siŵr bod chi'n rhannu'ch lluniau gyda fi, byddwn ni'n drwy'n gweld nhw, a mwynhewch mwyn wneud y byd arall. Diolch yn fawr am ddilyn y fideo to.